Lagip di napalabas. Hello manan papagayam, kumusta kayon? Sapay kuma taadda kayo itinasaya at akasasaad kabayatan ting kay panagdengdengag. Ti surat ngayon tay drama ita ket manipod iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan a Paulo ti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti rinibo-ribo anasem adumngeg kadagiti drama. Ket pakaragsakak unay tamanggegan met gayamen dito YouTube dagiti drama amang manggegan iti radyo. No bilang tamapagasatan met amay drama toy surat ko, kiddawek nga ilinged na kumalatan itinagan a Paulo. Naawis akmed a nagsurat tapno inak ibinglay ti padas ko anak ayan ayat agingga anang asawa ak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Hello, babe. Kumusta kan? Okay, akla ang mat, babe. Si Kangay, kumusta ka matditan? Kumusta di trabaho? Kasi ti Diyos, nasaya ti kasasahad ko dito eh. Kailiw ka nga rudan, babe. Uray siyak, babe. Kailiw ka matdan. Umay kamat ngamin pumasyar dito'y balay Nabayagan dyan na odi ang nagawidam dito'y. Wan nga rod. Bayam, tatay mingak tuman ngagpaiso tagpakada iti trabaho. Iti kasta, makapasyarak man rin dita lugar iyo. Katuan kinapudno na, urayan da kadagiti kakasinsin ko. Kaya't da kakanumanan ang makajaming. Kasta ya. Sige, tayo sa ganaak ti panagawid ko dita lugar iyo, babe. Wen, babe, at daak laang dito'y amang uray kan ka. Agyaman babe. Sige ha, baliwan tanto manin tagsarita. Sumre ka kaminan iti trabaho. Okay, babe. Agan-anad ka ditawan. I love you. Wan, babe. Agan-anada ka talaga para ken ka. I love you too, babe. Bye! Sa dino ti papanam, Paulo, anak ko. Mapanak ijalaw nyo na lang. No kasta, mapan ka manen ijay ayan dadani ka. Uwan na lang. Kailiw ko matang tinubyak. Mapan kuman mo't sarong karang. Tanay, napayagan asan kami nagkitkita. No apay mo't ngamin adi mo pa umayan ditoy. Nalawa mo't ditoy balay. Mabalin na ti agnaed ditoy aging iti kay kayat na. Naibagak idin day takin kwa na nanang. Iso na lang, tayo jay mo't nga ruten ti trabaho na. Kan may isa, lumakay kan bumakit mo't nagiti dadakkel na. Isupay ti may isa adi na mapanawan. Iso lang ngamin ti kadkadwada iti balayda. Sa bagay mo't kit di apay no agkalaysa kayong aminan. Total, nabayag kayo moten nga gayan ayat. Dandan ni sangapulo atawon yun sa moten anak ko. Di kay kadi agapura nanang. Madaanon tulat ta. Awan pa ngamin umdas nga urnong ko. Iso adyak pa'y nadakdakamat kinidani ka ti may papaniti panagkalay sa ami. Ay kat kasarita mun tani. Mapmapanan ti tawen anak ko. No maipapan iti magastos. Awan rumbeng apagdanagam. Tumulong kami kinitatang mo. At dapay ni angkel mo sigurado amang taday jay no ibagakan ko na. Bayan nyo, takasaritak to ni Dani ka may papaniti day tabanag, nanang. Anya nga tanong kalay sa atan Dani ka? Apay, nakasagana ka ka din ang mangikalay sa kanyak, Paulo. Nabayagan Si kalaang maturo-urayak, babe. Sigurado ka ka din? At talaga asyak ti kayat mong asawaan? Wan nga rod. Ibaga kaya magkalay sa atan no saan nakasigurado king ka. Okay. Sige, takasaritak to damamang tinipapang. Maipapan iti day taabanag. Ibagak to ken ka no anya ti ibagada. Sige, Dani ka. Ibagam tong adagos no anya ti kunada. Iti kasta, maibagak mutten ka dagiti dadakkel ko. Wen, iyawag kun to adagos ken ka apaman ang makasaritak ida, babe. Agyaman babe. Kat kasano, patuluyok nga rodan. Mabati ka manan dito. Katuan anyangay nga rod kat saan tapay mat nga agasawa.
Anusak manan ati mabati ditoy. Sa nabalit agkalay sa tanton iti mabihit. Anay tanton nga agasawa, babe. Alawanan. Sige nga rudan. Mapankan tapno di kakit marabyan. Sapay adayo pay ti biyahem. Agan anad ka iti dalan mong agawid. Nukasta, nagpalaon yun man ay anak tabakay. Wan lakay. Imawag ka nung amin ni Danica. Adda ka nung napatig apagsaritaan da. Nay, anya ngay nga taday tabakay. Ne, jak amu Amok nga rod kat adda ak mo ditoy. Ah, ambangan mo't no imanugotin dagiti dadakkel ni Danica nga kasardan. Iso a pinaayaban dati anak ta. Mabali na kasta lakay. Gusto magindi tapno makapagkasarda mo tayo. Ay kat urayin ta no anyan to ti ibaga ti anak ta lakay. Sorry, Paulo. Sapay kumata mapakawanak. Apay, Danica. Apay ang naramid mo ti kastoy kanyak. Apay ang nagpasikog kay ti sabali. Apay. Sorry, Paulo. Aklunak, basol ko ti amin. Sorry, no nailaw anak iti sabali. Pakawanak no nagpailuyos ak iti riknak gapo iti nalaos nga iliw ko kan ka. Nagsakit, Danica. Nagsakit. Di mo man lang hinig kang ti poteg ti sa kapulo at awan nga yan ayat ta. Paulo, Agaman niya nga ron. At tatitan. Talaga siguro asa na datati na ituding para iti tunggal maisa. Nasakit man. Ngam ikarikata nga klunan ti kastoy ang nagpanagan ti ayan ayat ta. Danica. No agbayag-bayag kan tumat ngamin kasinsin, anya ngay ita, inununaan da kakit nga rudan ti sabali. Uwan nga rot kasinsin. Diyak nilang namakastoy ti mapasamak. Urak lakid din no di Danica ti makasawak. Saan mo't gayam? Ta nagpasikugmat iti sabali. Sayang ti sangapulo at awan na panagin na yan ayat mi. Ala, bayamon kasinsin. Di mon sayangan ti sangapulo atawan a panaginayan ayat yo. Lipate mon day di Danica. Mangsapul kakit din iti sabali a babae ta ison ti asawaem. Mukas talaan ko makalaka na kasinsin. Talaga mga sawak matan. Ngaman yan. Tasaan mo't karoon basta-basta. Ay na, nalakalaang dayta no talaga akayat mo kasinsin. Kayat mo tay birukan ka? Ha? Joke. Angaw ko laang matdejay kasinsin. Saan matkit di akontes wenno linnumba ti pannakiasawa. Patsyak, amabiru kam tumatlaang ti makuna akapisi tapusom kasinsin Paulo. Apa yan, Maricar? Bigbigat, ngam suyaab ka mat asuyaab. Napuyat ak nga rod ante. Taapay, anya tinakapuyatam. Adda nagiinom dita tersena ni Manang Susan idirabi. Nakar-ariwawa da. Iso adyak nakaturturog. Parbangon san idinagawid na. Napan mo kumakinasarita ni Susan Amuna adis oras ng tirabi ngam nagpainom pailaan. Nasapa ak nga rod anapan itay ante. Napan ko dinamag no asino dagijay. Kay, asino ngay kanaw? Kakaanakan na kano anaggapo ijay kabangibang a barangay. Imay da kano pinasyar ni Manang Susan. Kat na imasan damot tan tinagiinom. Kay, imbagam kumaa. Anapuyatan ka, gapo iti kinaariwawa da. Jakon imbaga anti. Agpaspasen siya mat ngaminan itay agdamdamagak. Ammo na mat siguron ti kayat ko asawan iti panagdamag ko. Ni Paulo nga ibakag. Apay di pa si Mang Pike? Saan samot anagawid iti rabi Sinirip ko itay iti silid na ngamawan mo't ijay. Ya, sa dino kay nga tatinaparan na. Saan mo na matatao dito'y balay anak ta? Wan nga rod
Ngam adda malagip ko nga imbaga ni Harold idi na minsan ang nagsabat kami. Anya day tabakit? Adda kanumot ar-arman ni Paulo ijay kabangibang a barangay. Amangan no isumot ti kanayon apapanan na. Kit nagsaya atin nga ino, pudno nga daman ng ar-armon di anak ta. Wan nga rod alakay. Punkam to man, tapno amutamot nga sa ganaan no bilang laag. Wan lakay. Bay ang takasaritak to ni Paulo apaman ang makaawid dito'y balay. Nanang, mga sawa kon. Ha? Mga sawakan ko na, anak ko. Wen, Sigurado ka? wen ko naklangarutan. Asino nga iti asawaam? Kat Genobiak asino pa'y kumangay. Ne, akuray ka man. Mga sawakan ko nam. Ngam awan pa'y matinyam amom anobya, manak ko. Ay kat ma'am amuyon tunayin tundumanon tayo nanang. Ni ka di marikar, ti bagbagam nga asawaam, manak ko. Wen ta isulaang mo tinubiak nanang. Anya, ne, kano di mo pa'y matinyaw awid dito'y balay? Saan mi pa'y anaam-amukin ni tatang mo? Kan maysa, nabiit kayo pa'y laeng. Ita, kunam nga asawaam mo. Katun asawa akon taamangan nun unandak manin ti sa bali. Ha? Isong agsagana kayo nanang, tadumanon tayon. Danda ni makatawunan, manipod nagkalay sa kayo kini Paulo. Apay, di ka pa'y nakargaan ka anakan? Awan pa'y nga rod, auntie. Marigata nagsamatan ang makargaan, gapo iti pan nakarigrag ti si Kuku idi. Ay ka talaga siguro nga awan pa'y. Lalaingan nyo nga minatap no makabukol kayong matan ka anakan. Tane, mapmapanan titawan. Bumakbakat kan lumaklakay kayon. Narigat kayon ton ang makabukal iti anak yun ukwa. Ay, wan nga rod, auntie. Isumot ti sang kadagulit ni Paulo. Nang runa no kasjay ang nakainom nga agawid. Ibagam tuman kitikin kwa na, tabaw-bawasan na ti panaginom na iti arak. Kan lumabalin, mangsapul iti pangaldaw at trabaho. Makaapikto ngamin iti salon at ti kanayon a panagpuypuyat na. Isumot ti kanayon nga ibagakan ko na, auntie. Ibagbagak pa'y nga agaplay laangan iti sabali nga agency dagiti security guard. Jay kumapang aldaw ti alaan na nga schedule. Tapno saan ang kanayon nga agpuyat. When ako ma, when no saan, agparishuffle. Tapno ma-schedule mat iti aldaw. Isumot ti sang kaibagakan ko na, auntie. Wan mat awan. Ngam di nan samot ibagbaga iti boss na. Ay kat kasaritam tumanan ti asawam When no saan, ibagam tamapan kayo laangan iti doktor. Iti kasta, mabalakadan da kayo no anya ti kasayaatan nga aramidin nyo. Tapno makabukol kayo matang. Marigar, bakit? Marigar! Lokatan tiri daw ti silita. Apa ngayon lak mo ay? Hoy! Marigar! Maturog ka dita sanas, Paulo. Anya! Nabartag ka man ang anagawid. Diyan kaya't ti makiida iti agat arak. Lokatan tiri daw, kurang na eh! Maysa! Maturog ka nga ron dita sanas ko na. Dua! Agulimang ka dita. Maturog ka kitin. Kanin, nakababayin ka dagiti ka aruba. Lodi mo ba ilang lukatan tiri daw, aguluak dito yan! Unay ka matan, Paulo. Di mat kunak maturog ka dita sanas. Kanayon lakit di matan akas na. Disturbo ka iti pan naturog. Disturbo sa asawamat. Itaman pa yakas taka, ha? At ang samot sa baling umay dito itong galadagit at trabaho, ha? Agpudno ka man, Marigar. Ay, diyan amukan ka, Paulo. Agim-imon ka manin iti angin ako nakon. Di ka gararamit, Marigar. Magduktalak lang at dalalakim. Talaga patayin kayo ba? Ay na, maturog ka kit din, Paulo. Nabartag ka lang. Iso adi mo man amon ti sasawang. Apay nga ta adi ka mutlag si Kugan. Ay, wan nga ron.
Nukunak mat ngamin ang mapantaag pa doktor. Ngam di mo mat kaya. Adula amin dayta. Talaga sigurong awan pa. Dumteng tulat taman siguro ti panawan ama dantay ti anak. Idyam ngaminan ti uminom iti anak lakay. Ado ti mangibagbaga ang makadadail ka no iti fertilization ti anak. Ha? Apay, numang sapul ka laangan iti sabali ang pagtrabahuam. Iti kasta, saan ka akanayon ang mapuyat? Awan mo't nga ro ti sabali ama pero ka katrabaho bakit? Kasano nga awan kat di kan samot agsapsapol. Agdamag-damag ka ngamin wano agkita ka iti online. Padasik to tagkita hinton makawayaak bakit? Kahit, anya nga ti madamag bakit? Kumusta mo tayo na kita kasawa? Awan pa ka din padamag dano at dan nabukil nga apo ko ta. Awan pa'y mat nga rod lakay. Ay, awan ang arod. Umaapoy ni Paulo no kasta. Ay kat talaga siguro nga awan pa'y mat alakay. Urayin tayo lata bareng makabukil dan tumalaang. Saan nga ta ate anak? Tate ayan ti diferensya bakit? Ha? Ne, pag ko naamat lakay. Malagip mo ni Dani ka. Apay ni Dani ka. Nanda ni sa nga pulo at awanda na gayan ayat. Nga mas daawak. Tadidamot nakabukil a pulos. Idikwan, sinikugan mo gaya man ti sa bale. Ha? Kat ni Maricar, nagsikog iden iti damo anubyo na. Iso na laeng tanaraglag ba? Ti puntok laeng. At damot kabailan da nga agsikog. Ngam saan mo't anaggapo iti anak ta. Lupes nga taayang agpayso ti anak ta. Dahil tati saan tayo nga amo bakit? Narigat mo't agpugpug taw. Iso na saysaya at laengan no kasaritam ni Paulaw. Ibagam, tamapandalaen agpakita iti doktor. Ay na, adula amin day takunak man nanang. Paulo anak ko, para mutlaeng kada kayo nga agasawa ti ibagbaga. No ko nakajak kayat. Paulo, Basta jak kayat ti mapan iti doktor nanang. Iso apang nga asiyo, tadi yun sang kadagulid day ta kanya. angam anak ko, Awan ti diferensyak nanang. saan aga putakunak amapan kayon agpadoktor, kat sikan ti adda diferensya na anak ko. Basta jak kayat. No kayat yun, di da kayon ti mangkuyog kin ni Mari karamapan iti doktor. Basta siya, di dak tupulos mapili. Nawatan niyo. Kumusta nga'y kasinsin? Apay awan pay. Awan pa iti niya, kasinsin. Kaanakak kasinsin. Ha? Ay sus, kumapoy kan sakit di kasinsin. Tumala ka man si Camilo di. Ha? No talaga kamot lahang. Dadda kumamutin asawam ita. Awan tupay lanupyong katlim mabsukan iti kalendaryo. Ni kasinsin Paulomat, di mo man laamon ti maangawon ako nak. Nakasirseryoso ka manan kasinsin. No awanan tinapatag nga ibagam, nasaysayat no gawid kalangan. Amangan no jak makapagtepal, kat anyapay ti maaramid ko ka. Ala! Panaw! Lagip di napalabas. Naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Naragsak ngayon kay panagdangdangag. Di pakasaritaan ngayon tay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Vilma ti probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, narigat ti adda a kasasaad mi ti biag isu a nagabrodak. No maminsan damdamagak iti bagik no aginggat kaano pay nga ta ti kabaelak nga isakripisyo para iti pamilya. Aginggat kaano akpay nga ta ang makidaksang gasat. No iti tunggal pa nakidaksang gasat wenno ilalaban ko iti biag ket kaslakarkaro akmet a masaksakitan. Miss F, sublian taman ti tawen 2017. Dandanin malpas ti kontratak idi ijay Saudi. Kastoy man dagiti pasamak.
Agan anos ka pala ang dita lakay. Sana bale, tadandani mo tin malpas ti kontratak dito Saudi. Agawid akon iti mabiit. Un ka di. Awan rumba nga pagtanagam. Tatalaga mo't anaano sakpa kay. Ah? Wan mat kit di Banag apagyamyamanak mo't unay iti Diyos. Ngamin, inikanak iti asawa na anos. Nagagat kan man nakaawat. Apo? Oo, na yun dahi tapan ng itayaw mo kanyang bakay. Siyempre mat Ure asino mat nga asawa. Talaga nga idayaw nakikaskan ka, Gerald. Agpatatalaang mo't anaanos. Nagagad kin man nakaawat ang asawa bakay. Oo, di quits na lang ang lakay. Ha? Una. Mala. Maliwan tanto man ang dagsarita intun bigat bagay. Maturo ka ka. Tamasapak pa yung mapanagtrabaho intun bigat. Sige nga rod lakay. Maturog kan, tagsagan akmatan ang mapanagtrabaho. Sige bagay. Agan anad ka dita. I love you. Wan, agan anad ka mat dita lakay. I love you too. Bye. Hey! Salagay! Hey! Hey! Ay, Jaguar! Ay, salakay! Ay! Naimbag nga oras yan, anang. Dahil si kamat gayam ti tataulan ti aso. Kunaklakit din no asino. Maladumanon ka Agyaman ak nanang. Agtugaw ka anak ko. Kaya't mo ti agkape ta itimplaan ka. Saan nanang? Di magasak labit, umay ko man ibilin na kita po ko yaw. Bapay, sa dino ti papanam aya Gerald. Agbuhos kami ngamin ita iti pagtrap-trabahuak. Amangan no ag-overtime kami. Kat marabyan ang agawid nanang. Kaduan nyo pa'y kumadag iti ubing iti balay, intun malayam. Ay katwan day talaga yaman ako. Awan parikot iti dayta. Siya kun ti makaammo kadagiti apo ko kanak ko. Nagyaman ak nanang. Adamat kit di mabalin ang mailuto iti ref. Ta nagpalingkiyak mo iti digalman. Da kayon timang kita, no niya ti iluto yaw. Wen, awan rumba nga pagdanagam. Siya kun ti makaammo nga agluto iti pangrabyanda. O sige nanang, kat ulitak man ang tagyaman ha. Sa nabali ta agawid ak matadagos kalpasan ti trabaho mi. Wen, di mo pa kadanagan dagiti anak mo. Ta siya kun ti makaammo kadakwada. Agan anad ka iti trabaho manak ko. Wen nanang. Hello, lakay. Narubwatang ka din dagiti ubing. Kung bagay, naitulot ko ba itan ay di pagkadalan? Mapanak mo din iti trabaho. Anya nga itiin lutom abinalon dahil lakay. Frozen foods manan Isumot nga minti kayat ta. Okay lang ang matkit di, basta saan aka na yun. Inton maminsan, pag sida umot ida itinatang. Ay na, amumutun dagiti anak mo. Sanda kayat timangan no natin ti sida. Kay kaya't tapay taglabay ti gatas uno maylo ngam ti agsida itinatang. Pilitam nga min ida Di mo itulok adida ag sida itinatang lakay. Bayam, tapag sida ito ida itinatang inton bigat bakay. When oray saan nga min apuro natang tapno kayat na. Lao kamit lang iti karne, wano sida. Kung bakit? Mangluto akto iti sinigang tayo ti balunan da. Wan lakay. Mayat matlaang no agsabaw damat. Saan apuro prito. Sige nga rutan, nanay. Masitig ako niti trabaho. Hawagan kan tumanan inton malam. Wan, o sige nga Rudan, agan-anad ka dita, ha? Wait, di nakpakadanagan. Takanayo nakagan-anad para kada kayo kadagitan nakta. O sige, depoy kong dagoy. I love you. Sige lakay. I love you too. Bye. Silsaw! Silsaw! Apay ka day. Ay, ni Gerald, intaray da ka no iti ospital. Ha? Anya? Apay ka daw. Ano ti anak na bagay? Ay, ka mula kay. Basta ti kunan ni Roger. Natinag ka no iti pagtrab-trabahuan da. Kat intaray da ni iti ospital. Ay kat agrubat kan ata mapantan iti ospital. Wanla kay.
Da kayo pa'y lang nga rin ti makamu kadagiti anak ko, nanang. Sige, katagyaman ako, nay. Bye. Nay, apa yan, Vilma? Agsangit kamutan. Pangasim. Tulungan na ko mga pakada-kada, madam. Ha? Wala saan, sikan ti mangipakada kanya. Total, sikan matinangayap kanya nagtrabaho kada kwada. Ni, aguray ka man, friend. Saan ka amawatan? Na-aksidente ka no ti asawa kiti pagtrabahuan na. Anya? Intaray na ka no iti hospital. Delikado ka no ti kasasad na. Hala. Diyan ko nurayan amalpas ti kontrata. Naskan nga agawid akon. Iso apang nga asim tatulungan na kamakisarita kadagiti amot na, friend. Sige, sige. Urayan tangarot asumangpet da, madam. Di ka madalagan takuyugan ka nga agpakada kadakwada apaman asumangpet da. Diyos ko. Ato yak kasi papakumbaba dumawat iti kaasim. Ispayam ko mati asawa iti mabalin apa kay sagmakan na. Amo mata babasit pa'y dagiti anak mi. Isa pang nga asim ka diya. Tadi mo pa'y alalaan ti asawa. Diyak lakit di ka ba ilan lumapukaw ko di asawa. Kitawag tinaan-anayapan narambay mo ka na kami. Diyos ko. Di mo ko mabaybayan di asawa. Pangasim, Diyos ko. Nakakasimad niya asawa, tata. Ay, huwag nga road balasan ko. Kasano kami lang no? No. Saan? Di ka ko magpanunot iti negatibo balasan ko. Patseg, aging bagpay ni Gerald. Ada si ti Diyos anak ko. Iso amabati ak asaan na abaybay ang ti asawa. Malalala, gusto na ita na panagsang-sagit mo anak ko. Di mo unay tagladingit. Masapol nga ipakita malatibker ka. Di ka kumagpaabak itiliday ang marikrik na. Si Bibian pa'y asawa mo. So di ka kumamapukawan itinamlama. Pilba. Patsek ang lumablaban ni Gerald. Iso nga orayin tayo aging gaamandan iti po ta asawam. Ituloy tayo latati kumarara. Amaw kasumpatan tubit laing ti Diyos tagitikid daw tayo kinkwana. Basta lakit din napasnag tayo ako mararag anak ko. Urayan ng ti doktor ti desisyon tabakit. Ay, Celso lakay. Nakasaritak mo ito ni Vilma. Kit kunana nga adda ka data ti desisyon. Ngam lumabalin ka no. Kit padasan tayo latang ipa-opera ni Gerald. Man-mano ti makalasat iti operasyon ti ulo, lakay. Iso panag ko na. Kat oray saan tayon nga ipa-opera. Amangan nga min no di na mailasat. Kat adada ang mapukaw tati kakaisun ang anak ta. Ay, Sabel. Iyawit tayo lahangan ijay balay. Tani, dakalan ti bayadan tayo dito ospital. Ang Nakasarita kun ti Dr. Celso. Impudno na ti kasasaad ni Gerald. Saan basta-basta mailasat ti anak ta ti operasyon. kit kasano. Iyawit tayo nga rudan, anak ta. Kapilitan na kastalakay.
Iyawid tayon ijay balay. Tada tayon ti mga iwan kan kuana. Kinapod nuna. Dandani makabulan mi mat iji ospital, friend. Saan mat ngamin nga manugot da katugangak ang maopera ko mati asawak. Iso nga inyawid min adito'y balay. Gat, kumusta mo ti asawam, friend? Dayto komatos. Nakaidalatan anak ko oxygen. Pagsisinublatan mi abang bantayan. Apay ngay mat, asan ngayon manugot da katugangam amang ipaopera kanila kay mo, friend. Delikado ka no, friend. Ngamin, manmano ka no ti makalasat no maopera iti utak. Sa bagay mat kit di No kumata na sigod, mabalin siguro. Nagdakkel ngamin agatad ti magastos no bilang. Ken masapol nga ijay syudad ti pakaoperaan na. Day talaang agpaiso friend. Saan mo basta-basta ti magastos? Wen nga rod, friend. Iso nga inyawid min Masapol na pa'y kumati ag therapy. Iso na lang ang tawan mo't aramatan mi. Iso ada kami latan ti agsisinublat amang mas masahe kan kwa na. Bayam, friend. Kanayon kayo nga inayon iti kararag ko. Agyaman ak, friend. Kunada ang milagro ang mailasat na pa'y. Ngamang namnama aklat na. Makarecover tumatla ang ti asawak, friend. Di ka maawanan iti namnama, friend. Amok asaan da kayo abaybay anti Diyos. Aywan, isend mo tuman gayam kanyak ti Gcash account mo. Adabasit itat ko atulong. Isupay agastusan nyo, friend. Ay na, agyaman ako unay, friend. Kaasim mo't di manugang tabakay. Pimarbangon man na bimangon tapno agluto iti lako na adikit kin sidaan iti pagadalan. Ay, wan nga rod lakay. Ang amanyangay nga rod. Talaga akas tatibiyag. Naimbagkit di ata adapay ti kantin a pagberberukan na iti inaldaw. No awan laeng, nakarkaron a marigatan a mangisakad iti pagbiagda. Uwin mitgit di no may papaniti kwarta. Saan tamit ida matulungan, tawan mo't trabaho ta. Kailangan mo't basit a pensyon ta tinamlamaan ta iti pinulan. Kan may sa bakit kan lakaitan. Iso ang mamatiak ang maawatan data ni Vilma. Uwin mitgit di bakit. Tulungan talatan ang mga sikaso kini Gerald. Iti kasta, saan nga isupay nga aramiden na inton agawid, manipod iti pagadalan. Uwin day talangin ti may tulong ta kadakwada. Ti mga sikaso kini Gerald, kastamot ten kalagi ti apu ko ta. Ay na, agyaman ako unay, Diyos ko. Naibus man ang dagiti lakok ita. Uray kaskasano, adamot basit ganan siya. Adamanin idatang ko kadagiti masapsapol ijay banay. Kastamatan iti agas ni Gerald. Tinasayahan. Idulin kong dagito Iti kasta, makaawid akmat anasapa. May mga oras mo, Vilma. Naibusan tila ako mamerenda. Ayun, sir. Naibusan. Enton bigat tumanan. Okay. Sige. Agsubliak to lang arudan enton bigat. Sige, sir. Ungayam. Anya day jay, sir. Amom, Vilma. Ubing ka ba ititawan mo at 35? Ha? Patsa ka makabirok ka pa iti lalaki ang mga yat ken mangilalakin ka. Anya? Di mon parigatan pa iti pagim iti maysa ako matos. Ha? Arig nakat na tayo ng asawam, iti kasya kasasarad na. Isono siyak ti siga. Panawa kon, katagbiro kaklangin iti sabani. Jay lalaki o makaitad kanyak iti nanam ayabiyag. Kasjay. Bastos ka. Ha? Tapno ibagakan ka. Awan karbengam amang ibaga iti kasta kanyak, sir. Kan may sa, kabailak abyagan ti bagik,
Agraman ti pamilya. Babaan iti bukod ko a diskarte. Ay, Vilma. Iso apang nga asil tarumar kayon dito yung pwesto. Pumanaw kayon. Kat saan kayon nga pakita pa'y. Panaw! Ay, pasensya ka lakay. Medyo naladawak ang nagawid. Impaibos ko pa'y nga mindagiti lakok. Naimbaglaangan. Tada ni tatang kininanang amang bambantay kan ka. No kas di nga adaak ije pagadalan. No awan dalaang. Jak amon no anya ti pamayak. Diyos ko. At tuyak manan asi papakumbaba nga agkit daw ititulong kan kaasim. Pagimbagam ka din ati asawa. Isublim ka di iti normal ti kasasaad na. Tapno adda katulungak amang isakad iti pagbiag mi. Pangaasim ka di, Apo. Bakit? Apay ka di lakay. No bilang nga tata imanugot ta nga ipaopera ni Gerald. Adda nga ta posibilidad na anagimbagan ti anak da. Day ti jak masumbatan lakay. Ang panagkunak, no bilang ta na opera ti anak ta. Nalabit nga awanan ang makitkita ta. Ha? Ti doktoran a mismo tinangipa ka. Aman mano ti makailasat iti operasyon iti utak. Iso ang nagdwa-dwaak. Jakmut kayat nga isakripisyo ti anak ta, lakay. Una, iti kasta kasasad na ita. Kaslamit langin na tayo ti anak ta baka. Saan? Mamati ak nga ag-recover tumut laeng ti anak ta, Celso. Sabel, Basta di tayo umibot iti Diyos. Amok adi na baybay ang ti anak ta, lakay. Aging gaita saan paylaeng ang nakarecover ti asawak. Nakaidalatan iti kama. Masapol aban bantayan. Ngamin masapol akanayon ama monitor ti kondisyon na. Nang runa no kasjay akasapulan na ti oxygen. Nagrigat para kanyak. Saan at ipanangisakad ko iti panagbiag mi no dikat gapo iti makitkitak a sitwasyon ti asawak. Amok adyak kabaalan a kontrolan dagiti pasamak. Isu nga intalagkon ti amin iti Diyos. Uray kastoy ti kasasaad ti asawak ita. Kasladyak payla ang kabaalan nga aklunan ti agbalin to abiyag mi inton awanan daytoy. Agdua atawan metten nga agan anusak. Dua atawan metten asyaklaangan ti mangisaksakad iti pagbiag ti pamilyak. Nang runa ti panagadal dagiti dua nga anak mi. Ngem uray iti naminsan, jak pinanunot apabigat ti asawak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Vilma. Ken ka pagayam, Vilma. Dayawan ka, iti kinatibker mo anang saranget kadagiti panubok adimteng iti biagyo nga agasawa. Ket sapay lakuma, taikan nakapay ti Diyos anamarswa iti atidog a panaganos. Tibker ti pakinakam, ken salunat, tapno maiwanan ken maikam iti napintas a masakbayan dagiti anak mo. Di ka mapukawan iti namnama pagayam ko. Amok adumteng tumetlaeng ti aldaw a masubadan dagita arigrigat ken sakripisyo. Basta itultuloy mo laeng ti agdayaw iti Apo. Alakastan pagayam Vilma, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo. Alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.
sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tet-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin patpatgan mi adumdumngeg. May samanen asurat ti inta ikan biag ita agundaway. Tinagsurat a pagayam tayo kat kayat na ti agpailinged itinagan nga Ashlyn, manipod probinsya ti Ifugao. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan ka man pay itinaragsak nga aldaw kastameten kadagiti padak adumdumngeg ditoy programam. Awagan naklakuman itinagan nga Ashlyn, maysa abalasang nga ina ni nanang ko. Nangngeg ko ti uyaw dagiti tao kenkwana gapu iti panaganak na abalasang. Nakitak dagiti nagdalanan na, tirigrigat na kabayatan ti panagdakkel ko, ket inkarik iti bagik ajak tupulos maipada iti inak. Ketapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklan na. Sa dinumanan, tinagapuam, Ashlyn. Apay nga itakalaang nga gawid. Naimasan mi ngamin tinagjajamin kadagiti barkada kiti rabii. Iso ang nakiturog ako ni Dayanda Kevin, nanang. Talaga nga natangkan ti ulong. No namin anaw nga imbagaking ka, asaan anasaya at akitaan ti babae nga makiturturog iti balay ti nobyo na. Mamin anukman nga ibaga kada kayo, nanang. Ngawan dakas nga aramidan mi. Kan maysa, di kay ka di madanagan ti igagad kumadagadal. Awan parikot ko iti panagadal mo. Ti pampanunutek laeng. Saan ko akayat nga ada ibaga ti sabali at tauking ka. Di man ipada ti panawon idi kan ita, nanang. Sabalin ti panawon ita. Sana kasi di. Anya ngay kumatibibiyang ko kadagita at tao. Nga uran niya pa iti bagada. Dumngeg ka kumakanyak, tapag saya atang may ti ibagbaga. Di kay ka di madanagan. Kabaulak nga iwanan ti bagik, nanang. Apok, apay ngamin aya, masaan ka adumdum ngag iti inam, ket pagsaya atam metlaeng ti panpanmunuten na. Masansan sa meten ti panaturog mo iti balay tinubyom. Ni Lola mat. Saan na big deal kada kami ngagtutubo ita ti kasta. Sabalin ti panawon ita, Lola. Saan arason dayta, apok? Taamangan no isunto pa iti pakailawlaw anam dayta. Apay, Lola. Mandanagan kayo kadi, tamangan no maituladak ni nanang. Ha? Ay, kwa. Malaksid iti dayta. Nangato ti arapaap ti inamkin ka. Isu nga pangaasim, apok. Agsing-singpet ka kuma. Makita mo ti sakripisyo na parakin ka. Uray anya at trabaho kat serserken na tapnulaeng mapaadal na ka. Lola, dahito ti tandaanan nyo. Sa anak to may tulad ka ni nanang. Di uray man masapa ak to maaddan iti anak ngam ammo kadinak to panawan ni Kevin. Kasano ka kuma ang nakasigurado nga saan nakaapanawan dahi dya tao. Lola, no itapanawan, no kanayon mo apagustuhan ti nobyom, di nakapanawan. Hay, awan mon, apok! Hello, Kevin. Kunak man umay naksukunan ita,
Taumayak ni tabalayo. Di ta ka maturog. Among ko, Aslen. Inton maminsan ton. Ado nga minsan nga ili ni mama. Ha? Kasta ka di? Sa nabale. Domingo mat ita, Lunes no bigat. Agkita tanto lang ije pagadalan. Sigurado ka, Kevin? Ang mga nuluklukon na klang. Apay ko mga lukwan ka ngay. Amumat nga si kalaang ti ay ayatag, Ashlyn. Siguradom lang nga. Ang mga mutnod sa bali ayaw awid mo dito balayo. Apay, awan ka pa nagtalak mo kanya. Pasensya ka na. Ang mumot ang mabutangak ang maloko. Nandiyak kaya ti maitulad ka ni nanang ko. Saan ka kadi amadanagan, babe? Saan kanto alukwan? Day tati kanayon mo alag lagi pa. Agyaman ak nga ron no kasta, Kevin. Sapay la ko mga ron. Apay, awan kayaw ijay nubyom. Nasaya at no kasta. Tapno mo ipamaysa ni Ashlyn ti agadal, nanang. Ay, Nanang, Lola, saan kami ang nag-break? Busy lang ni Kevin ita. Nang runa kat madamati training da. No talagang ay ayatan na ka. Saan arasaon ti ado pa kakumikuman na. No napatag ka king kuana. Agbirok iti oras para king ka. wan mat ngagpaysaw apok. Ang nasaya at makidi ubing kapay anak ko. Adun tupay ti maam-am mom alalaki dita. Saan ka nga agapura? Nakaado kay manakunakon. Nabayag kayo nga agnobyo iti dayjay a Kevin. Nga manmano nga umay dito'y balay. Nasken laeng kumamot a dito'y nakaasarong karan apok. Ni Lola talaga. Old fashion. Saanan nga uso dayta? Ashlyn, apaw. Anya tay kun-kunanin na ng mga kunam nga agden na kayo ni tinubiyam. Nga uraysan kayo pa'y nagkasar. Uwan ko mga rod, Lolo. Tapno maamam mo mititunggal may sakbay nga agkasar kami. Anya? At kasanaw no saan nyo gaya makayat titunggal may sa. Aginin nayat kami ka ni Kevin, Lolo. Kan agurnong kami laeng sa kamin to agkasar. Agurnong? Kunam? Apaw? Uwan, Lolo. Sana bale, tagpada kami mutan nga da trabaho na. Apay, di yula maiyurayan aya nga makaurnong kayaw. Ay na, Lolo. Isuntumot laang titurong na. Di kay madanagan. Nasingpot ni Kevin. Agsangsangit itay kada kami kinilulam ni nanang mo apaw. Mabuta nga mga nuiti dayta pa nagdesisyon mo. At may pada ka kenkwana. Ni nanang nga talaga. Ashlyn apaw. Di pagsaya atam laeng matipan panunutan din ang parakin ka. Di na kaya tamapadasam dagiti napadasan na. Kas balasang nga ina. Oh, apay nga ita ka lang si Mangpat. Nag-overtime kami ngamin. Nag-overtime? Kat na imawag ka kiti opisina yu itay. Kung nadagiti ka opisina anasapa ka kanwari muar. Anya? Imawag ka pa iji opisina. Ne, mamang ano ibagadang under di saya ak.
Kasano? Kat di mo mat ngamin sungbatan na awag ko kan ka. Apay ngamin adi ka makaururay. Agawid akbat nga agawid dito'y dagusta Aglablabas kansan Aslin. Nakasilsilo sa kalauna yan. Anyat ko na? Kunak, makapaumati kinasilosam. Jak man amo. No apay anak kilivliv inak pailaan kan ka. Ni, apay, siyak lang ngayat tinangayat nga agkabalay ta. Apay, saan ka di? Imanugot akla ang aglive-in ta. Tapno sumardang kan amang ibagbaga maipapan iti panagkalay sa ata. Ayop ka kit di! Ibabawim na kita yung bagam! Jakon ibabawi. Gaputapod no amin dagitiin bagak. Saan ka kayat apakasaran? Adupay di ta ti babae. Apay kit din nga igalot ko ti bagikin ka. Anak, dua arabiin adito'y kabalay nga maturaw. Apay di nakakadibirukan ni Kevin. Kuha nanang. Ada seminar nga inatendaran na ije Manila. Iso adituyak pa'y laayan nyo. Ay, kasta aya. Kahit kumusta kayon, nasaysaya at kumano agkalay sa kayon anak ko. Tapno na anayan ti panagasawa yaw. Kuha, pagsasaritaan min day taabanag. Ibagamin tulatan inton maikadang minti amin, nanang. Nasaya at ngaruno kasta. Pasinsyakan aka dagiti na ibagak idikin ka anak ko. Maama kaklaang ngamin, ta mga numaipada ka kanya. Ngam ita, ipakpakitam ananak nakam ka ngam iti siya. Isu nga patyag, saan kanto ang maipada kanya. Di mat na kayo dasar kayo niti pangrabyan tayo, nanang. Ayabak lang da lolo kan lola, tamangan tayon. Agpuno ka man kanya, Aslin apaw. Ha? Anya ti ipudnok kada kayo, lolo? Kumusta kayo kin ni Kevin? Nasaya at matlaang kaditilin na ganyaw. Nasaya at kami matlat ta, lolo. Di ka kuman aglibak, apok. Nagudo nga kita'y bigat. Kat nakitak ni Kevin. Ada ka kibkibin na nga babay. Ha? Puno ka diti atap kaw. Amo ka din dananang muday tao. Kwa lolo, pangaasiyo. Di yula ko man ibagbaga kadakwada. Siyakton ti makamo amang ibaga. Or-ornusan mi pa'y lang amin ti saan mi anag kinaawatan kini Kevin. Sige, apok. Yak ibagbaga tinakitak. Ipunom ka dananang kenlulam. Tapno, sanda. Pangnamnamay ti panagkalay sayo kini Kevin. Uwan, lolo. Ikandak ko maitinaan-anay apanawan. Amang urnos iti relasyon mi. Kevin, mangrugita ko mamanan. Ikarik, baliwa kung ti kinaselosak. Surutak amin apagayatam. Di mat imbaga kun ken ka. Asaan kan akayat? Pangasim ko ma, Kevin. Saan pa'y nga mo ti pamilyak ti mapaspasamak kadata? Isu nga urnusan ta kumanti amin. Saan kan ngay ayatan, Aslin? Kevin, amumat, talwa bulan ng tisikog ko. Diyak kaya ta maitulad ti anak ko kanyak. Ngawan na dakkalan na nga ama. Di ka di anak mo iti pampanunutam wenno saan mula ang akayat nga maipada iti inang. Anaganak abalasang. Pangaasim, Kevin. Di na kumamat panawan. Kasinto tagbalin nga anak ta. Pasensya ka na, Aslin. Ngam nakapagdesisyon akon. Amumat no sa dino ti balay mi. Diyak itarayan ti obligasyon ko itagbalin nga anak ta. Kevin, mabit lang! Kevin, di mo kumamadaramay din tigas-tiga na kami! Pangasim!
Nagtalakaking ka. Tatian mo, kat nanakam ka. Ngam anya na ito ngay naramid mo. Pagkawanandak ko mananang. Kanayon kung ay bagaking ka nga agan anad ka. Agpanunod ka na imbag, sakbay ang mangadeng ka. Tapno saan kanto ang maipada kanyak. Ngam apay Ashlyn. Nanang. Nalipatap ka din nung kasanudak nga tagibasiten na kiti tatao. Gapo iti ka sa saad ko. Nalipatam ka din nung kasanudak ka idea paglulukwan dagiti kaadalam. Gapo iti kinaawan ti amam. Inarabit ko amin ti kabaalak, tapno saan ka maipada kanyak. Ngam nagtangkan ngamin ti ulaw, nalaing ka unay. Nasukir kan tumang ngamin nga anak. Anya kay kita sa nagpanagam. No saan ka lang nga masikaw, amang ano impungot-pungot ka ditan. Kaslawan sirbek nga inam, iti kasta nga inaramid mo. Makapasakit ka, itinakam. Anusam ni nanang mo, apo. Mapunas tumatlaang ti sakit tinakam na. Masaksakit anak unay, Lola. Kasla dinak matmakit-kitan diti balay. Nagangay na lang day tapok. Basta matlang dinilulam kininanang mo. Sanaya, bakit? Ay, wag. Nasaksakit pa ide, dagitin balbalikas tukin kwa na. Inaldaw amang mangag na tingiwat ko. Lola, mapanakin tun bigat ijayan da Kevin. Barang agbaliw ti panunot na numakita na adakkelan ti tiyan ko. Di mo naramidin ti kastapok. No talaga nga ayatan na ka. Saan nga kasapulan nga ipilit mo ti bagim iti dayjay alalakay. Lolo, okay lang kanyak. Asyak taglakam ka dagiti bunga ti nagpidutak. Basta sana may ramraman ti anak ko. Ashlyn, apok. Amom ka din no apay asaan ko ngayon pilit ti amam iti inam. Amok ngagbaling to ami si Rable ti biyagyaw nga agina. Iti den na ti mamartek nga amam. Isaw abinaybay akon. Sana bali apok. Tada kami matkin nilulam anak kasuporta ken ka. Dahit ako mati ka na, yun mo alagi-lagi pan. Kabula namon, apok. Manulaangan nga aldaw katagpas nga ikan. Uwan nga rod, Lola. Nagbiit ti aldaw. Ay, pasaray agpasikal pa ti tiyan ko no daduma. Kat, nakasagana ka din dagiti kasapulam iti panaganak mo. Uwan, Lola. Ingkabil kun iti may sabag. Tapno day tanto lamang bitbitan inton mapanak iti ospital. Nasayaat nga rod no kasta, apok. Nanang, mapan kayo kadyag trabahon? Nanang, pakiitad yung tuman laangan kinitatang da ito'y bayad di imbagatang kukingwana. Nanang, siyak tulat tanti mangtad ka ni Lolo. Nanang, rumwara kaon. Tay agas yu ang mga numaliwayan yaw. Ay, uwan anak ko. Di nakadi pagdanagan. Nay, idulin mo. Tada usaram nga ganak. Ha? Anya da ito'y nanang. Napaanan dya inam. Lola, kwartamot da ito'y. Kunak nga rudan kin kaapok. Saan nakaamabalin nga baybayan ti inam? Saan lang agtagtagare? Ngam sika ti pampanunutan na.
Lola? Idi makapuutak kalpasan ti panagpasngay ko, nakitak nga saklot ti inak ti anak ko. Urayak la makalwa iti ragsak ko. Miss F, kamaudyanan na napakawanak matlaangan ni nanang ko. Ita, nakaragragsak kami asang kapamilya, iti laksid ti kinaawan ama, anabangunan ti anak ko. Jack matan pinilit pay ni Kevin, amang ted iti urayan niya para iti anak mi, taamok nga babaan iti tulong ti pamilyak, ket kabaalak abyagan ti anak ko. Alakastan Miss F, agpatingga aklangan ditoy, ket agyaman ak unay iti ingkapan ng yornos para iti pannakaidrama toy padas ko. Toy pagayam mo, Ashlyn. Ken ka pagayam, Ashlyn. Patsyak nga daytoy surat mo na idrama, ket agbalin a leksyon, kadagiti nakangeg. Saan a mailibak nga iti agdama, ket adu dagiti agtutubo a natangsit, naturay ken nasukir. Sungba-sungbatan dalaangan dagiti naganak kadakwada, ket ar-aramiden dalatan ti kaykayatda. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, nga intayin drama, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.